Peter Terang pen nangkethan pon ke Diphu Medical College, Bokakhat lapen Meji pu adim an ke chelanglo. Bonta keme angthek ave. Lasi helo muchot mesen adim kepaklang damji aphan ta kadure thetan do. Athe neke sai chongdat chot anvetsi, lasi nangkerap pipon vekji aphan kethe keding aphan choningri pedopon. Komane ning keme abangphu kerapji aphan ning hangle pute labangso account number 38745217381, IFSC code SBIN0009405 kalite GPay number 6001820735 along le nanglo tame pusi choningri ponthu. Nelimen lake Peter Terang, lapen neli rong amen ke Kania Ingti, Koilamati. Non kenangsot MAC atum aphan kachini. Non kenangsot kapachiniji abang ke lasonlo, neli hem asor keso kepangji ningkan hini lo, si chelang nangji adim an sitame nelitum chelanglo, Diphu punon lapen rong alom hako a-Bokakhat alom an sitame chelang nangji adim an abang chelang ponbomlo sitame kachepameji abang thekthedetlo. Lasi neli kachiningriji puke kachinghon MAC Pobitro Rongpi aphan sitame chiningri parpiklo, neliphan nangkanghon kangjinso pen labangso keso along nangchitu nangcherapdun tha pusi, kachinghon MAC lapen DC chairman, kerap nangcherap nangchitudun vek tha pusi neli ning aklong pen nanglitum aphan chiningri parpiklo. Kachinghon CEM Tuliram Ronghang aphan sitame chiningrilo, neli akesung, labangso kesung parpik along nangcherapdun tha, neli hem asor aphan neli kachepameji abidi thekthedetlo, nanglitum alongsi puthot kacherap, nanglitum alongsi puthot kerap lapen kangjinso nangpidun tha pulo, nelitum tangka poisa sitame churi thekthedetlo, chualam thekthedetlo. Neli ke sakuri puta ave, pu chongdat pen loksi neli hem asor atum lapen neli osomar atum aphan kachepangreng lapen abemar ta lason thakthaksi prekjam prekjam diabetes ta ho, sugar ta ho lapen bat bemar lasonsi pangvoiso, anke neli hem asor abang ningkan hini an sitame laso mek ta kreng un-edetlo lapen thur ta thur un-edetlo, thurpeplu ta un-edetlo. Lasi nanglitum akanghon kangjinso pen. Kabe loklo ma? Oh, kabe be loklo. Lasi nanglitum akanghon kangjinso pen nangrapdun tha lapen nangrapdun vek tha pusi neli ning aklong pen nanglitum aphan chiningri parpiklo lapen la kadokave Karbi Anglong arat do-an atum sitame ning keme pen la kadokave nangcherap nangchitudunlo pulote meji pusi neli ning kethe pen nanglitum aphan chiningri parpiklo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.